Este na KUAM News Update sa' presenta ni i Calvo Enterprises. Buenas yan håfa adai, estague' i KUAM News Update para Lunes, diha 12 gi Agosto, 2019. Mabende gi uttimo siha gi Redemptorist Martyr na seminario para 6.1 miyon pesos. I Archdiocese Hagåtña ni esta ma-file para bankruptcy sa' mabende i mås guaguan na propiedåt-ñiha para u inayuda u mapåsi mås ki 200 na biktima ni manmaklåma na manma'abuson båsne siha ni mamåle yan otro siha na taotao gi guma'yu'os Katoliku. I BSI Partners ginen Estados Unidos sa' siha fumåhan i seminario yan ginen ayu i Action Hotel. I kompania sa' esta 5 åños este manmaninvest gi propiedåt siha guini giya Guåhan. Ma aprueba ni Kotton Federåt i inofresen 6.1 miyon pesos na presio ni måtto un diha åntes di iyon-ñiha deadline. Para u mapåsi ensigidas un 100,000 pesos para deposita, pues i tetehnan ni 6 miyon pesos para yanggen mahuchom este na kontråta entre 65 dias na tiempo. Ayu na bid sa' 740,000 pesos mås ki ayu i segundo na bid ni 5.35 miyon pesos ginen i TF Investments. Todu i dos na abugåo ginen i creditor si Edwin Kaupe yan i counsel para i Archdiocese si John Terlaje, umakonfotma i dos na este mås maolek ni siña ma risibi para i propiedåt. Ilek-ña si Kaupe na sin magåsta mås tiempo para u makesodda' amånu mås kore na inofresi, pues este mås maolek. Yanggen para u ma cho'gue ayu tinaka' ta'lo un åñu na tiempo, put 1,000 pesos siha na salåppe' magåsta siempre para u ma asiste i lugåt. Ya tåya' garantia na u fanmañodda' mås kinu i este ma ofrefresi. Ha sångan na este mås siña ma chule'. Ilek-ña si Terlaje na mientras mananangga mås tiempo, sigi i propiedåt mås bumåba kondision-ña. Ya ambres på'go ha' sanmeggai salåppe' magågåsta para i aklao-ña kada mes. Ti malili'e' meggai siha na bid para i lugåt este malista na para u mabende gi un åñu i media na tiempo tåtte. I salåppe' ginen i binen i lugåt sa' siempre mana'sahnge ni para u fanma'apåsi mås ki 200 na taotao ni masusu i guma'yu'os put manmanabusu ni mamåle siha. Para u fåtto si Robert Farris, i bankruptcy na hues ginen i federåt gi Oktubre na mes, para u matutuhon masigi mo'na i mediation. Mafaisen si Kaupe kao ha tungo' mohon nai na para u sen fakpo' este na kåusa. Ilek-ña na ti ha tungo', lao gi minagåhet debi di u mana'lachaddek sa' mameresi este nu i taotao siha. Gi otro news, maseha tuge' na ti ha sen tungo' dipotsi mås petsonåt put i kåusa yan hu tåtgue kontra si John Boo Mantanona, i hefe na hues para i District Court of Guam si Francis Tydingco-Gatewood ha recuse gue' guihi na kåusa. I abugåo-ña si Mantanona mamaisen na para u recuse gue' si Gatewood sa' put i guiya hues guihi gi dos na mistrial Raymond yan Juanita Martinez. Si Mantanona, i che'lu-ña William Mantanona, yan unu na juror si Gregorio Tyquiengco, sa' ma indict na ma keke'atte i jury siha para u fanmambota not guilty gi trial este i dos put binenu. Anai i dos na mistrial guini giya Guåhan mana'hånao i kåusa para lågu gi Kotton Federåt giya California. I dos sa' ma plead guilty guihi lågu, ya ma sentensia kada unu para 2 åños na tiempo gi presu. Gi otden malångu gi Betnes, ilek-ña si Gatewood na recuse gue' gui'. Sa' siña ma kuestion gue' kao magåhet na neutral gue'. Sa' sinedda'-ña gi kåusan Raymond yan Juanita Martinez. I hefe na hues ginen i Notte Marianas na Kotton Federåt si Ramona Manglona, sa' guiya para u maneha i kåusan Boom Mantanona yan i pumalu. Si Boom sa' guiya investigator para i abugådon Martinez. Ha fafa'na'lokkue' na chåki put unu na kuentan conspiracy para u fandespacha methamphetamine. Gi otro mås news, i Department of Revenue and Taxation yan i Department of Administration ma anunsia na på'go na diha para u mamehuyong 777 na check tax refund siha ni put todu balen 2.1 miyon pesos. Kontodu para ayu i refund ni ma garnish para u ma apåsi dibin-ñiha gi gobetnamento. I refund para ayu siha ti manlachi na return ni manma-file åntes di diha 24 gi Febreru 2019. Para mås news hånao para i KUAM.com, ekungok i Isla 63, pat egga' i KUAM News gi maseha håfa na kosas komunikasion ni na'sesetbe. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. Este na KUAM News Update sa' presenta ni i Calvo Enterprises.